en la red. Y es importante. Y al cuarto también, grabo de ahí el cuarto. Por si pasa algo después, y escucharle un chiste sobre Barón Soria, nada, почему Пол развалился и что-нибудь. И запишу видео. Ay, buen día por ahí, sencillos y sencillas. Los extraño. He ido publicando unas cositas y eso, pero hace rato no hago una dieta. Bueno, aunque ustedes no se conectan, no te importa. Es que también he estado ocupada, muy ocupada y estresada con esa situación. Esto que les estoy mostrando es un ser que está hace ya aproximadamente un mes con un taladro que yo no sé qué tanto, un taladro, él puede hacer, bueno, le pusimos taladrín. Es constantemente ahí. ¿Cómo están ustedes? Les deseo, bueno, que quede el día porque aquí ya es de noche. Allá, de ustedes, de la fuera de ustedes, un bendito día lleno de todo lo lindo. Y aquí esperando un momento para estar con ustedes en una directa, pero es que el taladro empieza a las 9 de la mañana y ahorita mismo fue que terminó sobre las 5 o las 6. Y es ahí, bueno, miren, todo lo que, bueno, yo lo voy a mostrar. Miren, mis sencillos y sencillas, miren como le llamo yo, cariñosamente. Miren todo, miren esto. Miren esto. Así es todos los días. Todos los días, miren esto. Ya yo limpié eso ya hace poco. Ya hace poco yo limpié todo eso. Hace poco yo limpié eso. Ya tengo que volver a limpiar. Y lo peor no es eso, es que esto es una renta. Esto es una casa rentada, alquilada. Y todo esto hay que comunicárselo a los dueños. Porque lo que pase, entonces la responsabilidad es de nosotros, que no es fácil. Cuando uno renta, hace poco, esa una novela que estoy viendo, que no hace mucho, hace un tiempo, unos meses, y esa puya, yo hablé con ustedes sobre eso, sobre todas las cosas que uno debe tener pendiente cuando uno renta una vivienda. No es fácil. Bueno, me despido, se lo pasé a saludarle, a comentarle, chuchuchu, de cosas que están pasando. Además también he estado muy ocupada, cosas que estuve haciendo en estos días, también el trabajo. Vamos a poner al niño, al capitán del barco, para que salude. Complicado, caballero, complicado. Mucho trabajo. Ay, bien. Buenos días, mis sencillos y sencillas. ¿Dónde si no? Donde aquí todo se puede con menos. Claro, porque ustedes no saben lo que ahora, dentro de unos minuticos, dentro de unos minutos, va a ocurrir. Esto lleva casi un mes. Y esto es menos. Porque con menos posibilidad de escuchar, de trabajar, de esto, de tener el trabajo en casa. Ay, y no poder trabajar porque al vecino se le ocurrió taladrar. Bueno, le llamamos taladrí. Taladrí le pusimos. Taladrí es un presentador,
de Cuba, que en la televisión cubana. Se llama Daddy. Óyeme. Esto, señores, este tema sobre... Mira, este es un tema bastante controversial. Mire, si usted ha arrendado una vivienda, de este tema es parecido a un tema que ya yo quiero compartirle con más. ¡Ahí está! ¡Ahí está! con más historia, porque tiene muchas cosas que contar refiriéndome a ese tema. Y este tema yo lo compartí en mi página hace ya un tiempo, cuando después que a los 2 meses que me operé, yo sentí esa nostalgia, porque aquí tenía que limpiar, hacer higiene, tremenda locura, como a los 3 meses yo ponerme a limpiar de todo, pero bueno, lo hice porque tenía que hacer fuerza y al final no me percaté de que el deseo de contar la historia. Nosotros... ¿Están oyendo? Locura total. Los pros y los contras del trabajo desde casa. Es muy... Esa no es una canción. No piensen que es una canción. Es un instrumental agudo. Un instrumental agudo. puesto a fuerza. Óigame. ¿No? Ahora cuando pare, le digo. No, y cada vez que hablo, parece que me estoy oyendo y coge y pongo instalado de nuevo. Óyeme. Ahí está. Miren, es muy bueno. Buen día, sencillos y sencillas. Sencillas y sencillos. Les mando un saludo así grande con un abrazo papachote, así, y un beso, dando las gracias por su apoyo, por su interacción, incluso en mi canal de YouTube, que yo sé que hagan un esfuerzo por escuchar, porque nosotros mismos no nos oímos. Que yo sé que están llegando a mi canal de YouTube, se están suscribiendo, Dios me lo bendiga. Este tema de hoy, yo sé que le concierne a muchas personas. Que rentan un departamento, rentan una vivienda y tienen el trabajo desde casa. El trabajo desde casa. Es muy cómodo, es algo que se acomoda a ti, a tu modo de vivir, pero cuando te encuentras con estos casos, que el vecino le da al vecino, estoy hablando bajito si el vecino ni me entiende, yo hablo español y hablo ruso, el vecino le da por construir, por reparar algo, porque mira, llevamos casi 15 días. Bueno, yo hice una dieta por la noche porque yo me levanto por la mañana tempranito. Y se ya no, llevamos un mes. Ya un mes. Esto, gracias a Dios que nosotros, lo de nosotros no es hablar con nadie, ¿no? Solo escuchar y hacer nuestro trabajo. Porque si no, no podíamos, teníamos que irnos a la calle. Porque nuestro trabajo no depende de atender al cliente directo, ¿no? Oiga, esto es operador. No es fácil. Pero bueno, tampoco es difícil, se sobrelleva. Es que me imagino que algunos de ustedes, la mayoría del 90%, 80 y pico % de personas
que tienen trabajo de casa o le ha pasado esto que son... ¿Sabes lo más difícil de esto? Cuando tú rentas, que no es el propietario, no es el dueño, tú no puedes decir nada. No puedes decir nada, tienes que comunicarlo al dueño. Por lo que pase, que no pague los platos rotos. O que diga algo, que haga algo, porque es que, oiga, no, ¿para qué contarlo? Destruyó allá, yo lo voy a mostrar ya al final. Ya, incluso, yo compartí en la página sobre este detalle, lo que hizo en la casa, perforó los huecos de la tubería del agua. No están tan dañados, sino que... Uy, la vecina de abajo. Ahí está. Ahí está. Uy, ¿cómo? Caía por ahí caía. No, es que, mira. Sí. Los vecinos abajo están dando golpes, que ya es demasiado. Mira, estos son horarios de trabajo, de hacer tus cosas dentro de tu casa, ¿verdad? Claro. Estos son los horarios. Pero es que ya lleva un mes y hoy es fin de semana. Y hoy es fin de semana. Ay, mi madre. Para mí, yo pienso que esto es un más o menos. Porque una cosa que lleve tanto taladro, ese hombre tiene que tener un brazo, pero un brazo de gigante, porque, oiga, casi un mes ha sido eso, taladro, y esto, no, oiga, empezó y no ha terminado. Se supone que si hubiera una brigada, ¿verdad? Claro. Una brigada, en 10 días eso se hubiera hecho. Y más aquí en ese país, por lo menos no sé, pero aquí no hay, aquí de todo. Bueno, señores, si le ha tocado una experiencia como esta, déjenmelo saber en los comentarios, porque de verdad que, bueno, te voy a decir esto serio. Yo me he sentido ayer y antes, ¿verdad, vivo? Hasta mi esposo, alteradísimo, porque es constante y me da taquicardia, me altero, es que es constante, hasta las 6 de la tarde. No es fácil. Mira. No tengo un poquito de café para relajarme. Ya se lo comunicamos al dueño, porque hizo daño, Hizo daño y que no podemos hacer nada. Todo está en que hay que aguantar y sobrellevar la situación. Y ver en el momento que uno pueda hablar, que uno pueda, porque cuando uno trabaja de casa, en estos casos sí que con internet y eso, es difícil. Vamos a echarle agua. Hice frijoles, estoy haciendo frijoles. Vamos a echarle agua. ¡Ay, se me secan! Espérate. ¡Uy! Se me secan los frijoles, mi gente. No, lo único que no puede pasar es que haga cualquier cosa dentro de la casa, ¿ven? Ese es lo único que tenemos que evitar y comunicar. Así, si a usted le pasa así, hágalo también. Ve que no tenemos ninguna autoridad de decir, ¿verdad? Ni de exigir nada, porque él está en su casa. Bueno, él no, el que está haciéndolo, ¿no? Es un dueño de casa. Óigame, yo le compartí antier sobre esto y también le compartí no hace mucho
Ya, esto es un contenido. Yo decidí hacer esto hoy rico, porque mira, me gustó, esto es un contenido. Óigame, porque ustedes, el 99% me imagino de personas que se van, rentan un apartamento, disculpen, una vivienda, y pasan por esto o por otras cosas, ¿sí? Lo que sí le digo, si les tocó pasar por esto o algo parecido, comuníquelo, porque es mejor poner el parche, como dice el dicho, antes que salga el hueco. Cualquier cosa que pase, la paga usted si no lo comunicó. Entonces, ahorita pasé a saludarle, hoy es sábado. Nos tocó trabajar. Con mi cara dura, yo estoy diciendo que me tocó trabajar a mí. Porque mi esposo está haciendo otra cosa, pero también me está ayudando. Porque mi gente, vamos a aprovechar ahora que no hay ruido. Les voy a decir una cosa. Yo llevo 2 días, mi esposo está alteradísimo, yo también, yo sé cuando él se altera. Porque hasta coge conmigo, se altera. Y yo también me altero, que no normal. Pero estamos alterados porque es ahí, ¿vieron el ruido? Es ahí, ya pasé más de 15 días. Déjame traer una cosita ahí, voy a echarle los frijoles, que lo guardé, porque aparece chicharrones, pero ya yo le di a él chicharrones porque era bastante. Y para echarle al potaje, a los frijoles, rico, tiempo en Cuba, cuando hay tiempo, por cierto. Cocino. Miren. Ay. Uy. Ay. Con ajo y de todo. Esta parte la voy a hacer chicharrones. Va a chicharrones ahí. A perder. Comenzar. Yo lo había mostrado. Nos vemos que hay que trabajar. Bueno. El día está lindo. El día está hermoso. Déjame esperar un frío. Ahí estoy sin abrigo. El día está precioso, mi gente. Yo quería haber dado una vueltecita primero antes de ponerme a trabajar, pero no pude. Miren qué lindo está el día. Ya, con su poquito de nieve, miren. Su poquita nieve, pero está lindo el día. Yo. Hoy voy a hacer frijoles, ya tengo el arroz hecho. Ya tengo el arroz hecho. Esto y platanito. Aquí está mi amor querido, mi vida. Mírenlo, miren. Ay, señor. Ya, no fue. Y ya estamos disfrutando nuestro frijol, un perrito, platanito. Gracias a Dios. Sí, pero no vayan a pensarse. Ya miren quién está aquí, miren. Miren quién está aquí.
La principal, antes de comerme mi buquete de frijoles. Espasmo. Eso me ayuda a sobrevivir. Para mis intestinos, pero hay que comer, mi gente. Disciplina ante todo, con los medicamentos.